intake in human beings is through mouth. This process of taking food is called ingestion. Chewing food is very necessary for proper digestion, as digestion process starts in the mouth itself. What happens during chewing? The large pieces of food we eat are mechanically broken down into small pieces. Teeth helps us in doing so. Action of saliva on food. During chewing, food mixes with saliva. Saliva is secreted from salivary glands located on the lower jaw between the tongue and teeth. Saliva converts starch in the food into sugars and also softens the food. Tongue. Taste of food can be detected by the taste buds present on the tongue. Tongue is a fleshy muscular organ attached to the floor of the buccal cavity. It is free at the front and moves in all directions. Taste buds appear as small bumps on the tongue and have different regions which help us enjoy different tastes. Esophagus or food pipe. The swallowed food from the mouth passes onto the esophagus. The epiglottis, which is a flap-like structure behind the tongue, directs the food into the esophagus and prevents entry into the larynx. The peristaltic movements of the esophagus helps the food to move down the tract till it reaches the stomach. Stomach. Stomach is a bag-like structure with thick wall. It is in the shape of a flattened U and is the widest part in the alimentary canal. The food that enters the stomach is churned and mixes with the mucus. Hydrochloric acid and digestive juices secreted by the inner lining of the stomach. The acid helps to kill the bacteria present in the food. It also makes the medium in the stomach acidic. The digestive juices secreted by the stomach break down proteins into simpler substances. Then the food is emptied into small intestine. Small intestine. Small intestine is a highly coiled structure and is about 7.5 meters long. As soon as the small intestine receives food from the stomach, the digestive juices from liver and pancreas are mixed into it. Liver. Liver is the largest gland in the human body and is situated in the upper side of the abdomen to the right. It is reddish-brown in color. It secretes bile which breaks down fats. Bile is stored in gallbladder between meals. Pancreas. Pancreas is a leaf-shaped and cream-colored gland located just below the stomach. It secretes pancreatic juice which acts and breaks down carbohydrates, proteins and fats. After this is completed, the partially digested food reaches the lower part of the small intestine where intestinal juices act upon the food and completes digestion of any remaining components in food. The carbohydrates in the food break down into sugars like glucose, fats into fatty acids and glycerol and proteins into amino acids. The food consumed is digested and is now ready to be absorbed into the blood. Absorption of food in the small intestine. The inner wall of the small intestine has finger-like projections called villi, which have a network of thin blood vessels close to the surface. The villus increases the surface area of absorption and absorbs the digested food materials.
The large intestine is wider than small intestine and measures 1.5 meters in length. Once the undigested food enters the large intestine, it absorbs water and some salts from it and passes the remaining waste into the rectum. Here it remains as semi-solid fecus. The fecal matter is removed through the anus. This is called egestion. ระบบย่อยอาหารร่างกายของเราประกอบด้วยอวัยวะต่างๆทั้งภายนอกและภายในโดยอวัยวะต่างๆจะทำงานสัมพันธ์กันอย่างเป็นระบบอวัยวะภายในร่างกายมีหลายระบบลำเลียงเลือดระบบหายใจระบบขับถ่ายและระบบย่อยอาหารโดยระบบที่ทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารไปเลี้ยงระบบอื่นนั้นคือระบบย่อยอาหารเมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไประบบการย่อยจะทำหน้าที่ย่อยและดูดซึมสารอาหารเพื่อให้ได้สารอาหารที่มีขนาดเล็กจนสามารถลำเลียงไปเลี้ยงร่างกายปากเป็นอวัยวะส่วนแรกของระบบการย่อยภายในปากจะมีฟันช่วยบดเคี้ยวอาหารให้อาหารมีขนาดเล็กลงต่อมน้ำลายจะผลิตน้ำลายเพื่อคลุกเคล้าอาหารและลำเลียงอาหารเคลื่อนที่สู่กระเพาะอาหารกระเพาะอาหารเปรียบเสมือนเครื่องปั่นจะช่วยย่อยอาหารที่ถูกส่งมาจากปากน้ำย่อยจะถูกผลิตลงสู่กระเพาะอาหารน้ำย่อยจะย่อยอาหารให้มีขนาดเล็กลงอาหารที่ถูกย่อยจากกระเพาะอาหารจะผ่านลงสู่ลำไส้เล็กการย่อยในลำไส้เล็กจะทำให้อาหารกลายเป็นสารอาหารขนาดเล็กจนสามารถซึมผ่านเข้าสู่หลอดเลือดและลำเลียงไปกับเลือดเพื่อเลี้ยงระบบอวัยวะอื่นๆในร่างกายและทำให้ร่างกายแข็งแรงในลำไส้ใหญ่จะดูดซึมน้ำและเกลือแร่นำไปใช้ในร่างกายในลำไส้ใหญ่นั้นจะไม่เกิดกระบวนการย่อยอาหารแต่เป็นทางผ่านของกากอาหารที่เหลือจากการย่อยโดยจะถูกขับออกตามทวารหนักต่อไปดังนั้นเราควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบ5หมู่เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่มีประโยชน์และทำให้ร่างกายแข็งแรง